Croeso chi i sesiwn arall yn y gyfres newydd o Ar-lên, sef sesiynau adolygu rhai o'r testunau Cymraeg uwchgyfrannol a Lefel A sy'n cael eu trefnu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac Adrannau Cymraeg Prifysgolion Cymru. Diolch am ymuno efo ni pnawn yma. Da ni yn recordio'r sesiwn yma. Da ni ddim yn gallu gweld na chlywed y gynulleidfa, ond mae croeso i unrhyw un sydd yn cymryd rhan i ddefnyddio'r bwtwm sgwrs mwyn gadael sylw. Mae'r sesiynau blaenorol yn y gyfres yma eisiau ar gael i wylio nôl ar ffordd adnoddau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a mi fydd sesiwn heddiw yn cael ei ychwanegu maes o law hefyd. Da ni eisiau wedi cael tair nofel yn y sesiynau blaenorol. Heddiw da ni'n troi at y Gymraeg mewn Cyd-destun ac yn edrych yn benodol ar ysgrifennu'n Gymraeg yn y gweithle. A da ni'n falch o gael croesawu Gruffydd Rhys Davies sydd yn ddarlithydd mewn Cymraeg proffesiynol yn Prifysgol Aberystwyth ata ni. Mae o yn darlithio, ond hefyd yn gweithio ar PhD ar y testun gwaddol Gwenall. Yn ddiweddar wedi cwblhau gradd MPhil yn trafod iaith a chyweiriau gwahanol gyfieithiadau o'r Beibl. Mae o hefyd wedi treulio cyfnod yn dysgu yng Ngholeg Meirion Dwyfor ac gweitha popeth, chwarae teg iddo fo, mae o'n dal i gefnogi tîm pêl-droed Abertawe. Lle mae hynny o'r cyflwyniad na i droi at ti, Gruffydd, a diolch yn fawr i ti. Dyna ni, diolch yn fawr, Mari, a diolch i Fion hefyd sydd wedi trefnu'r gyfres yma. Wel, dwi'n falch o fod yn cael rhannu efo chi heddiw ar Gymraeg mewn Cyd-destun ydy'r pwnc dan sylw. Rwan, darlithydd ydw i mewn Cymraeg proffesiynol ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ac mae'n gwestiwn mae pobl yn gofyn weithiau, wel, beth ydy'r Cymraeg proffesiynol yma, a beth ydy y Gymraeg mewn Cyd-destun? Y pwnc yma ydyn ni yn ei drafod o ar gyfer arholiad uned 6. Ac eich bod chi wedi bod yn meddwl, wel, tybed pam ydyn ni'n gorfod ateb y cwestiynau yma? Pam ydyn ni'n ysgrifennu datganiadau'r wasg neu adroddiadau papur newydd ac yn y blaen? Ac mi fyddwch chi wedi clywed mwy na thebyg am nod Llywodraeth Cymru i gael miliwn o siaradwyr erbyn y flwyddyn 2050. Ac mi fyddwch chi wedi clywed mwy na thebyg am fesur y Gymraeg 2011, y mesur yna oedd yn rhoi statws swyddogol i'r iaith Gymraeg ac yn dweud na ddylai'r iaith Gymraeg gael ei thrin yn llai ffafriol na'r Saesneg. Rwan, pam ydw i'n dweud hyn i gyd? Wel, canlyniad y digwyddiadau a'r mesur yna ydy bod na nifer fawr o swyddi penodol iawn wedi dod i fodolaeth. Ac heddiw, bore yma, mi fys i ar wefan lleol.cymru, a mi fys i'n pori trwy rai o'r swyddi sydd yna ar gael. Swydd golygydd yn y gwasanaeth cyfieithu yn y Llywodraeth, uwch newyddiadurwr i S4C, tiwtoriaid dysgu Cymraeg. Wrth gwrs, swyddog polisi, Comisiynydd yr Iaith Gymraeg, cyfieithydd efo Heddlu Gogledd Cymru, rheolwr y cyfryngau cymdeithasol Cymraeg, cyfarwyddwr Cyngor Tre Caernarfon, tiwtor y Gymraeg, Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr, cyfieithydd efo'r Bwrdd Iechyd hefyd, ymchwilydd, pnawn da, heno, cynghorydd y Gymraeg i Ofcom, prif swyddog Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru. Yr holl swyddi yma sydd ar gael heddiw, y gallwch chi drio amdanyn nhw heddiw. Yr union fath o dasgau mae'r pobl yn y swyddi yma yn eu cyflawni ydy'r tasgau ydych chi yn mynd i fod yn ei hateb yn yr arholiad 16 ymhen rhai misoedd. Ac wrth feddwl am ateb y cwestiynau yma a llunio'r dogfennau proffesiynol ydych chi'n gorfod gwneud yn yr arholiad, meddwl oeddwn ni y bysa'n werth i ni heddiw fod yn meddwl am sut ydyn ni'n defnyddio iaith yn y gweithle.
beth ydy cywair iaith? Sut fath o iaith sy'n cael ei defnyddio yn y gweithle cyfoes heddiw? A sut ydym ni'n mynd i fynd ati i gymhwyso, falle, yr arferion ieithyddol yna, a gobeithio cawn ni gyfle ar y diwedd i gymhwyso beth fyddwn ni wedi ddysgu efo un o'r ffurfiau ydych chi'n gorfod ei ysgrifennu, sef y datganiad i'r wasg. Rwan, cywair, y gair cywair yma. Beth ydy cywair? Wel, register ydy'r gair yn Saesneg pan ydym ni'n trafod iaith. Mae cywair wrth gwrs yn air mewn cerddoriaeth a meysydd eraill, ond mewn iaith register. A dyma ddiffiniad geiriadur Prifysgol Rhyddychen. In language, a variety or level of usage, especially as determined by social context and characterized by the range of vocabulary, felly geirfa, pronunciation, ynganiad, syntax, sef cystrawen, etc., used by a speaker or writer in particular circumstances. Reit, felly mae'r geiriau olaf yna yn allweddol in particular circumstances. Y ffordd ydyn ni yn addasu ein hiaith ac yn defnyddio gwahanol lefelau o ran geirfa, o ran ynganiad ac o ran cystrawen wrth gyfarch gwahanol fathau o gynulleidfaoedd yn llafar, ar lafar ac yn ysgrifenedig. Ac mae Ken Williams wedyn yn Cymraeg clir yn ei ddiffinio fel hyn. Iaith fydd yn gweddu i'r gynulleidfa ac yn addas i'r pwrpas. Reit, felly, mae hyn wrth gwrs yn rhywbeth ydych chi yn ei wneud yn barod. Mae'r peth yma'n dod yn naturiol i chi. Mi ydych chi yn siarad ac yn ysgrifennu gan ddefnyddio Cymraeg rhywfaint yn wahanol, yn dibynnu ar eich cynulleidfa ac yn dibynnu ar eich pwrpas. Dwi'n gwybod bod tua'r amser yma o'r flwyddyn, eich bod chi ar ganol o bosib eich arholiadau llafar yn trafod y nofel. A ydych chi'n siarad efo arholwr llafar, efo athro, neu efo athrawes yn yr un ffordd ac y byddwch chi'n siarad gyda'ch ffrindiau y tu allan i'r dosbarth. Mae'n debyg eich bod chi'n gwneud yr addasu yna yn naturiol, bod chi'n addasu eich cywair wrth siarad. Pe bai chi'n siarad efo plant wedyn, mae'n debyg y byddwch chi'n siarad yn wahanol eto ac yn addasu ar gyfer y gynulleidfa honno. Ond beth ydy'r gwahanol gyweiriau yma? A ydyn ni'n gallu dosbarthu nhw? Allwn ni roi rhyw fath o lefelau, rhyw fath o wastadau? Wel, mae Rhiannon Ifans yn y golygiadur yn dosbarthu y gwahanol gyweiriau fel hyn. Iaith lenyddol, draddodiadol. Iaith ffurfiol, gyfoes. Iaith anffurfiol. Ac yna, tafodiaeth. Reit, felly mae gennym ni ryw fath o raddfa o'r top i'r gwylod, ac felly rhyw 4 dosbarthiad bras ydy'r rhain. A mi fydda'n werth i ni fod yn craffu ar rai o nodweddion y cyweiriau yma. Cyn ystyried falla sut ydyn ni'n mynd i gymhwyso'r rhain wrth ysgrifennu. Rwan, yn gyntaf, yr iaith lenyddol, draddodiadol. Pryd fyddwch chi'n defnyddio y cywair yma? Wel, wrth drafod testunau academaidd, wrth i chi felly ysgrifennu traethodau yn y papur 15,
papur rhan gynta, papur 16, mi fyddech chi'n defnyddio'r math yma o iaith. Wrth greu ffuglen falla hefyd, mae'n arddull benodol, mae rhai o'na chi'n astudio un os o leiad, ac mae penod 8 yn dydi yn dod i'r meddwl, dyna iaith uh, lenyddol, mae'n dra-ffurfiol yn dydi. Cyfrol fel ysgrifau T.H. Parry Williams yn defnyddio'r math yma o iaith hefyd. A beth ydy ei nodweddion? Wel, mae gennym ni ferfau amhersonol, dywedir, gwelir, cyhoeddwyd, ac yn y blaen. Mae gennym ni'r negydd ffurfiol, nid wyf, nid wyt, nid oedd, yn hytrach na dwi ddim, neu dwi ti ddim. Yna'r rhagenwau dangosol ffurfiol yn bod ni'n defnyddio hwn, a hon, a hyn, yn hytrach nag yma, sydd yn fwy anffurfiol. Efallai bod yna gysyllteiria hynafol, pethau fel oblegyd a canus ac eithir, yr hen gysyllteiriau hynafol yna. Ac yna mae gennym ni eirfa, gymleth a chyfoethog. Wedyn fel rhyw fath o enghraifft, mae'r dyfyniad yma'n dod o'r hen Feibl Cymraeg, Beibl William Morgan felly. Gan hynny pwy bynnag sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn ac yn ei gwneithur, sylwch gwneithur yn hytrach na gwneud, mi ai cyffel y baf ef I ŵr doeth, yr hwn a adeiladodd ei dŷ ar y graig, a'r glaw a ddisgynnodd, a'r llifeiriaint a ddeithant, a'r gwyntoedd a chwythasant, ac ar eithrasant ar y tŷ hwnnw, ac ni syrthiodd, oblygyd sylfaen asid ef ar y graig. A phob un ar sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn, ac heb ei gwneithur, a gyffelybu'r I ŵr ffôl, yr hwn a adeiladodd ei dŷ ar y tywod, a'r glaw a ddisgynnodd, a'r llif ddyfroedd a ddeithant, a'r gwyntoedd a chwythasant, ac ag erasant ar y tŷ hwnnw, ac efe a syrthiodd, a'i gwymp a fu fawr. Reit, felly, sylwch ar hyd y brawddegau yn un peth. Maen nhw'n aml gymalog iawn. Yna nifer fawr o gysyllteiria, oblegyd ac yn y blaen. Mae yna lot o gymalau perthynol, yr hwn a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Mae yna ffurfiau diarth y ferf, llifeiriaint a ddeithant, sylfaen asid. Reit, felly dyma iaith lenyddol, draddodiadol, mae'n ffurfiol iawn. Y dosbarthiad nesaf, iaith ffurfiol gyfoes. Heb fod yn dra-ffurfiol felly. Mi welwch chi'r math yma o iaith, y meirniadaethau, yr Eisteddfod Genedlaethol, a'r gystadlaethau llenyddol. Mi gwelwch chi hefyd mewn cylchgronau safonol, pethau fel barn a taliesin. Ac eto, mae'r coed hwn yn ddigon ffurfiol, mae'n defnyddio ffurfiau cryno'r ferf, yn hytrach na'r ffurfiau cwmpasog. Mi ydyn ni'n dal I negyddu a threiglo yn ffurfiol, ond efallai bod ni yn osgoi ffurfiau rhy hynafol, ac yn blaenoriaethu eglurder, yn gwneud yn siŵr bod rhywbeth yn glir ac yn ddealladwy. O ran yr eirfa, eto mi fydd yr eirfa yn safonol, yn gyfarwydd, yn fwy cyfarwydd, falla na'r eirfa yn yr enghraifft flaenorol, ond falla bydd gennym ni eirfa dechnegol. Os ydyn ni'n trafod rhyw faes technegol penodol, bydd gennym ni eirfa bwnc, felly byddwn ni'n defnyddio geiriau modern
wrth drafod pynciau. Felly yr un dyfyniad, ond o gyfieithiad diweddarach, y Beibl Cymraeg Newydd. A gobeithio sylwch chi, yr un stori sy'n cael ei hadrodd, ond mae'r cywair yn wahanol. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw, a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd, am ei fod wedi sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof, a heb ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un ffôl, a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd, a dirfawr oedd ei gwymp. Reit, felly dydy'r ffurfiau diarth iawn yna ddim yna mwyach. Does gennym ni ddim yr holl gymalau yna'n cael eu pentyrru un ar ôl y llall. Mae gennym ni nifer o frawddegau byrion, berfau, cryno, ond eto rhai digon cyfarwydd, disgynnodd, chwythodd, ac yn y blaen. Dyma'r trydydd cywair, yr iaith anffurfiol. Dyma'r cywair, welwch chi, yn amlach na pheidio mewn nofelau cyfoes. Ond ydy hynny ddim wastad yn wir, wrth gwrs. Ac yn y math yma o iaith, y gwelwch chi fwy o ffurfiau llafar berfau. Pethau fel ces i yn ytrach na cefais i. Ella byddwch chi'n hebgor yr a yna, y geiryn gofynol ar ddechrau cwestiwn, yn ytrach na a oes, oes. Ia, neu ydy, a ydy, ac yn y blaen. Efallai byddwch chi yn gweld geiriau wedi cael eu sillafu yn fwy anffurfiol, yn arbennig felly'r terfyniad y cynta, heb ef ar diwedd, y nesaf ac yn y blaen. Y nesa. Y negydd anffurfiol wedyn, yn ytrach na nid wyf, neu nid ydwyf, dydw i, ia, dydw i ddim, doeddwn i ddim, doedd ef, doedd hi, ac yn y blaen. Ella wedyn bod yna ambell batrwm gramadegol y byddwn ni am ei hosgoi yn ffurfiol ac yn llenyddol. Byddwn ni'n ysgrifennu pan fo yn ytrach na pan mai. Byddwn ni'n ysgrifennu pan yn ytrach na ers pan. Pam mai yn ytrach na pam bod. Ond wrth ysgrifennu'n anffurfiol, gallwn ni ddefnyddio y ffurfiau mwy llafar yna. Ac yn yr eirfa, mae'r eirfa yn debygol o fod yn go gyfarwydd. Felly dyma yr enghraifft eto. Felly dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arna i ac yna'n gwneud beth dwi'n ddweud. Mae nhw fel dyn call sy'n adeiladu ei dŷ ar graig solet. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw, ond wnaeth y tŷ ddim syrthio. Sylwch ar y negydd yna, ia? Wnaeth y tŷ ddim syrthio, am fod ei sylfaenu ar graig solet. Mae pawb sy'n gwrando arna i heb wneud beth dwi'n ei ddweud, yn debyg i ddyn dwl, sy'n adeiladu ei dŷ ar dywod, daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw, a syrthiodd y tŷ a chwalu'n llwyr. Right? Felly mae'r diweddglo yna hefyd fymryn yn fwy llafar, ond yn anffurfiol felly. Ac yn olaf, mae gennym ni dafodiaeth. Rwan mae tafodiaeth wrth gwrs yn gallu amrywio'n fawr o ardal i ardal, ond mae gennym ni dafodiaeth yn fwy cyffredinol y ffordd ydyn ni'n siarad
a'r ffordd dyn ni'n ynganu pethau ac yn sillafu pethau wedyn yn ôl yr ynganiad llafar. Pe bai chi'n ysgrifennu deialog, mae'n bosib y byddwch chi'n defnyddio y math yma o iaith, a hefyd mae'n debyg pan fyddwch chi'n tecstio. Ond nid yn gyrru e-bost, falle nawn ni drafod hynny yn nes ymlaen. Ac felly nodweddion y cywair yma, sillafu yn ôl ynganiad llafar, defnyddio geiriau Saesneg, benthyciadau, a falle geiriau sydd heb i benthyg yn safonol eto. Geirfa dafodieithol, os oes yna rhywbeth yn benodol i'ch ardal chi, rhyw eiriau dych chi'n ei defnyddio nad oes yna neb arall yn gwneud. A wedyn rhyw arferion fel hepgor berfau, yn ytrach na dweud wyt ti wedi blino. Byddwn ni'n gofyn, ti wedi blino? Ie, neu wel, fel datganiad hefyd, nid o reidrwydd fel cwestiwn. Rwy ti wedi blino? Ti wedi blino? Ynddi, bod ni'n hepgor y ferf ac yn gwneud heb. Wel, nes i orfod aralleirio, fy aralleiriad gwael i fy hun ydy hwn, o'r un ddameg. A fel hyn ydw i wedi aralleirio. Felly, dyma sut bobl, sylwch ar sillafiad pobl yna, dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arna fi a wneud be dwi'n ddeud. Maddeuwch i mi, mae fy acen eifionydd yn cael ei chyfleu yn glir iawn yn fan hyn. Maen nhw fel dyn call sy'n bildio ei dŷ ar graig solad. Mi ddoth y gwynt ar glaw a'r llifogydd a hitio'r tŷ, ond nath y tŷ i'm disgyn achos bod y sylfaen ar graig solad. Ond mae pawb sy'n gwrando arna i heb wneud be dwi'n dweud fel twpsyn sy'n bildio ei dŷ ar dywod. A sti be? Mi ddoth y gwynt ar glaw a falle a hitio'r tŷ ac mi chwalodd yn racs gibiders. Reit, felly da ni'n gweld o ran y sillafu, pobl, rhei, dweud ac yn y blaen, mai, hyd yn oed, ma, ynddo, fel a byswn ni'n ei ddweud yn yr ardal yma bosib. Yr eirfa wedyn, solad, dwi'n i'm pwy fydda'n dweud hynny, beth arall sydd gyda ni, bildio, ynddo, defnyddio'r gair Saesneg yma yna. A wedyn racs gibiders yna ar y diwedd. Dwi'n yn siŵr iawn pwy sy'n dweud hynny chwaith, ond dyna ni, dyna dafodiaeth. Ac felly ar ôl craffu ar bob un o'r rhain, mae gennym ni gwestiwn i'w ateb. Pa un o'r cyweiriau yma ydyn ni yn mynd i'w ddefnyddio yn y gweithle? Pa un o'r cyweiriau yma ydyn ni yn mynd i'w ddefnyddio pan ydyn ni yn ateb y cwestiwn yna ym mhapur 16 y cwrs safon uwch, pan ydyn ni'n ysgrifennu bwletin newyddion, neu brif eitem newyddion, neu ddatganiad i'r wasg ac yn y blaen. Wel, yn y gweithle, mae'n debyg yn bod ni'n defnyddio amrywiaeth. A ydych chi'n siŵr o siarad efo gydweithwyr ar lafar, yn wahanol i'r ffordd falle byddwch chi'n siarad ar cyhoedd a chwsmeriaid. Falle byddwch chi'n cyfathrebu yn fewnol, hynny yw yn ysgrifennu e-bost at gydweithiwr, yn wahanol, ac y byddwch chi'n ysgrifennu e-bost at aelod o'r cyhoedd, neu yn ysgrifennu rhywbeth i'w roi mewn datganiad i'r wasg. Ac mae'n rhaid felly ystyried eich cynulleidfa. Pwy ydy'r cynulleidfa a beth ydy pwrpas y darn yma ydw i'n ei ysgrifennu. Ar y cyfan, mi ydyn ni'n mynd i ddefnyddio iaith ffurfiol wrth ysgrifennu darn proffesiynol, iaith ffurfiol gyfoes ella o bryd i'w gilydd y byddwn ni'n osgoi rhai ffurfiau
ffurfiau anghyffredin, berfau, falle, mwyn cael eglurder. Ond ar y cyfan, mi ydym ni'n mynd i fod yn sgrifennu yn gymharol ffurfiol. A beth bynnag am hynny, dyma 3 maen prawf gyffredinol i chi gobeithio pan ydych chi'n ysgrifennu beth bynnag ydy'r ffurf union. Mi ddylai y darn fod wedi cael ei ysgrifennu yn glir, hynny yw, yn ddealladwy, nad ydy'r darllenydd yn gorfod ail ddarllen mwyn deall ystyr rhywbeth, nad oes yn rhaid pendroni a throi at ffynonellau eraill. Yr hyn ydyn ni'n ei glywed yn aml bod pobl ofn defnyddio llenwi ffurflenni Cymraeg enghraifft, achos bod y Gymraeg yn ddiarth. Wel, dydyn ni ddim isio hynny, dydyn ni isio annog pobl i ddefnyddio beth sydd ar gael yn Gymraeg. Felly mae'n rhaid i'r Gymraeg fod yn glir ac yn eglur. Mae'n rhaid iddi fod yn gywir. Dydyn ni ddim isio gwallau anghywir felly. Ac mae'n rhaid hefyd bod yn gyson o fewn un darn o waith. Os ydyn ni'n mabwysiadu rhyw arfer, os ydyn ni'n ysgrifennu rhyw ffurf ar y dechrau, bod ni'n penderfynu reit, da ni'n mynd i ysgrifennu yn ffurfiol ac yn safonol, yna mae'n rhaid cael cysondeb o ran hynny. Fedrwn ni ddim bod yn neidio yn ôl ac ymlaen rhwng gwahanol gyweiriau yn ormodol. Felly sut ydyn ni'n mynd i gyflawni hyn? Wel, dyma ychydig o gynghorion. Brawddegau i ddechrau, a hyd brawddegau. Dydych chi ddim eisiau bod yn ysgrifennu brawddegau sydd yn rhy hir. Fe gennych chi ddim amser mewn arholiad i gyfri faint o eiriau sydd ym mhob brawddeg. Dim mwy na ryw 20 gair, ond mi gewch syniad eich hun wrth i chi ysgrifennu, wel, dwi wedi defnyddio nifer fawr o atalnodau, comas ac ati, nifer fawr o gysyllteiriau. Ceisiwch gadw un brawddeg i bob syniad. Reit, felly bod yr ystyr yn eglur ac yna wrth symud ymlaen at syniad arall, bod gennych chi frawddeg newydd. Mi fedrwn ni wrth gwrs defnyddio cysyllteiriau, rhai syml a chyfarwydd byddwn ni'n awgrymu ar y cyfan, a, neu, ond, oherwydd ac yn y blaen. Ond efo gofal, nad ydyn ni'n defnyddio gormodedd ohonyn nhw. A bod gennym ni, fel o gennym ni yn gynharach o'r enghraifft yma o'r hen Feibl Cymraeg, baragraff go sylweddol, a dim ond 2 frawddeg, ynde, trwy'r darn i gyd. Da ni am osgoi hynny. Ac atalnodi hefyd, defnyddio atalnodi yn glir. Yr atalnod llawn wrth gwrs, colon, yr hanner colon, a'r coma. Yr ebychnod falle'n un i'w osgoi ar y cyfan, oni bai o bosib yn bod ni'n dyfynnu rhywun, neu wir am i rhywbeth, wel, hynny yw bod ni'n dyfynnu bloedd enghraifft, ond ar y cyfan, mi ydyn ni'n cadw yn neilltuo'r ebychnod i ieithoedd mwy anffurfiol, felly. O ran yr eirfa wedyn, mi ydyn ni isio geirfa eitha cyfarwydd. Dim gormod o eiriau diarth, felly. Osgoi jargon gormodol, hynny yw geiriau rhy dechnegol, lle mae rhai symlach ar gael. Ynde? Os oes gair symlach ar gael, sydd yn cyfleu'r un peth, yna mi ddylwn ni ddefnyddio hwnnw. Mae eisiau bod yn ofalus
wrth drafod rhai pethau, enghraifft termau cyfreithiol, lle mae gan ddau air sy'n ymddangos yn ddigon tebyg o bosib ystyron go wahanol. Ond ar y cyfan, osgoi jargon. Mi fedrwn ni hefyd, wrth gwrs, ddiffinio termau anghyfarwydd. Mi fedrwn ni ddiffinio birfoddau, bod ni'n dweud beth yw'r abbreviation felly, ond gallwn ni hefyd defnyddio geiriau Saesneg os oes wir raid, neu rhyw fath o ddiffiniad, chydig eiriau o ddiffiniad o'r term sydd yn cael ei ddefnyddio. Defnyddio rhagenwau personol wedyn ar ôl berfau ac arddodiaid. Rhagenwau ac enwau pan fo angen, achos yn aml gallwch chi ddarllen rhywbeth a chwestiynu, o ia, amdano ef, o pwy yw ef, at beth mae'n cyfeirio nôl, math o beth, ynde. Dydyn ni ddim isio diffyg eglurder, dydyn ni ddim isio unrhyw fath o ddryswch o ran hynny. Felly, pan fod rhywbeth yn ymddangos braidd yn aneglur, wel, mae eisiau ni gywiro hynny. Mae eisiau ni wneud yn siŵr fod yr hyn yr ydyn ni'n ei drafod yn glir. A pheidio bod ofn ail ddefnyddio enw neu ragenw i wneud hynny os oes rhaid. Cywasgiadau wedyn, mae'r, mae'n, nid yw'r. Hynny yw, does dim angen defnyddio y mae ac yr oedd. O reidrwydd gyda'r math yma o ysgrifennu, ond cywasgu mae'r, ynde, fel sydd yn naturiol. Cwestiynau rhethregol wedyn, dyma ffordd ardderchog o gyfarch, wrth gwrs, y darllenydd, a hefyd i wneud i'r darllenydd ddeall beth ydych bwriad chi? Beth mae nhw fel darllenydd fod i wneud? Beth ydy hymateb nhw i fod? Ac hynny yw, mae'n deud nhw, a oes rhaid iddyn nhw weithredu, a oes yn rhaid iddyn nhw feddwl, neu ystyried, neu fyfyrio. Ac mae hefyd, wrth gwrs, yn ffordd o gyfarch yn uniongyrchol, defnyddio chi, ynde, wrth gyfarch rhywun. O ran tôn y darn felly, yr llais na dych chi'n ei glywed wrth ddarllen, mae angen i'r tôn fod yn ysgafn ac yn gyfeillgar, cyn belled a bod hynny'n briodol felly, ynde. Nid na ddylech chi fod yn anghyfeillgar, nid ddylech chi fod yn anghyfeillgar gyda neb, ond mi welwn ni enghraifft yn y man o pryd mae eisiau gofal gyda pha mor gyfeillgar, pha mor ysgafn, a rhwydd mae rhywbeth yn ei ddarllen, ac yna'r arddull uniongyrchol yma. Nad ydyn ni'n mwydro, ynde. Mae gennym ni duedd, rhai yn ni'n waith nag eraill i fwydro. Does gennym ni ddim amser i fwydro mewn darn proffesiynol. Nid llenyddiaeth ydy'r hyn mae darllenydd, datganiad i'r wasg am ei weld. Dydyn nhw ddim isio rhes o ansoddeiriau a chymariaethau gwreiddiol a thrawiadol. Maen nhw eisiau darllen beth sydd angen iddyn nhw i ddarllen yn glir ac yn gryno. Rwan, dych chi wedi gwrando arna i'n traethu ar sbel. Dwi am i chi rwan drio ymarfer rhai o'r egwyddorion yma. A chi isio gwella y frawddeg sâl iawn yma, nid i bod hi'n anghywir yn ramadegol o reidrwydd,
ond i bod ti o ran yr iaith yn gwbl anaddas i'r pwrpas yma i hi fod i'w chyflawni. Ac felly gobeithio byddwch chi'n gallu defnyddio chat. Rhowch eich cynigion os gwelwch yn dda yn y chat, yn y sgwrs ar Zoom. Wna i darllen ni, yna i roi munud neu ddau i chi. Oblygid bod gan y peiriant hwn y gallu i beryglu iechyd a diogelwch ei ddefnyddiwr, argymhellir ei fod yn gwisgo cyfarpar addas ar gyfer ei ddefnyddio. Reit, felly rhowch gynnig ar y frawddeg yma, a rhowch chi yn y chat os gwelwch yn dda. Reit, mae gennym ni un. Dwi'n cymryd... dwi'n cymryd bod dylai hyn weithio. Mae'r peiriant hwn yn gallu bod yn beryglus, felly gwisgwch yn addas cyn ei ddefnyddio. Yn bendant, mae hwnna'n llawer eglurach, yn dydi, mae'n fwy uniongyrchol. Mae'n cyfarch y sawl sydd yn ei ddarllen yn un peth, felly mae hynny yn beth da. Mae'r arddull uniongyrchol yna, o'n i'n sôn amdano fo, a oes yna ffordd fwy uniongyrchol byth o gyfleu'r math yma o beth. Y gair ydyn ni'n ei weld yn aml mewn coch ar arwyddion ac yn y blaen. Perigl, ynddo? Perigl, dyna ffordd o fachu sylw rhywun. Perigl. Mae'r peiriant hwn yn gallu bod yn beryglus, gwisgwch yn addas, y ferf orchmynol yna, ynddo? Gwisgwch yn addas. Achos, wel, oblygid bod gan y peiriant hwn y gallu, mae'n anuniongyrchol. Mae'n anaddas. Ei ddefnyddiwr wedyn, ac argymhellir ei fod yn gwisgo cyfarpar, mae'n cyfarch y darllenydd yn y trydydd person mewn ffordd, ynddo? Hollol anaddas ar gyfer y math yma o beth. Felly gobeithio bod hynny'n rhoi syniad i chi o ran yr iaith. Mae gen i hefyd ymarfer i chi o ran datganiad i'r wasg ac iaith datganiad i'r wasg. Rwan, datganiad dychmygol ydy hwn, a dwi am fentro a dweud bod yr iaith yn anaddas. Dych chi'n gwybod, dwi ddim yn mynd i drafod y ffurf datganiad i'r wasg, beth sydd yn angenrheidiol ac ati, mi fydd eich athrawon chi yn siŵr. Byddwch chi'n gwybod yn iawn beth i'w wneud. Ond dwi eisiau chi feddwl am yr iaith. Ar lansiad cronfa newydd a rydd gefnogaeth i fusnesau bach lleol ac a gefnoga unigolion a ddymunent sefydlu busnesau newydd, yr honna elwir cronfa busnesau bychain Cymru, gwahoddir ceisiadau am gymorth daliadau ar gyfer y flwyddyn ariannol 2023 i 2024. Ymgeisir drwy lenwi'r ffurflen gais Ar-lên a gyfynir i ymgeiswyr ysgrifennu crynodeb ysbrydoledig o'i gweledigaeth ar gyfer y busnes gan gyfeirio'n benodol at y modd y cefnoga eu busnesau hunain, economïau eu hardaloedd lleol. Dyfernir y cymorth daliadau gan banel annibynnol a gyferfydd i drafod y ceisiadau un ac oll cyn cyhoeddi enwau'r busnesau buddigol pan font wedi dyfod i benderfyniad. Estynir gwahoddiad i ymgeisio hyd yr 11 o'r mis hwn. Reit, dwi'n gobeithio byddwch chi'n cytuno bod yna nifer o bethau ynglŷn ag iaith y darn bach yma, y gallwn ni fod yn ei wella at ddiben datganiad i'r wasg. Eto, rhowch gynnig os gwelwch yn dda, rhowch frawddeg neu ddwy
yn y chat. Rhowch gynnig, falle ar y paragraff cyntaf yna. Sut fyddech chi'n ail-eirio? Sut fyddech chi'n ail-drefnu, falle, yn ail-strwythuro y paragraff hwn? Rhowch gynnig arni yn y chat. Ac i weld beth fydd yno. Iawn, sgwni pa fath o bethau ydych chi wedi sylwi arnyn nhw. Ar lansiad cronfa newydd, arwydd gefnogaeth i fusnesau bach, lleol, ac a gefnoga unigolion a ddymunent sefydlu busnesau newydd, yr onaelwyr cronfa busnesau bychain Cymru, gwahoddi'r ceisiadau am gymorthdaliadau ar gyfer y flwyddyn ariannol 2023 i 2024. Wel, mae gennym ni frawddeg sy'n llawer rhy hir i ddechrau yn does. Ac yn anuniongyrchol hefyd, ar lansiad cronfa newydd, felly mae gennym ni rhyw is-gymal hir yma yn does, a rhydd gefnogaeth i fusnesau bach. Eto, rhydd yn ffurf trydydd person unigol presennol y ferf rhoi, felly sydd yn rhoi, ac a gefnoga bod ni'n pentyrru'r cymalau yma, yr hon a elwir cronfa busnesau bychain Cymru, ac yna da ni'n dod at y prif beth, gwahoddi'r ceisiadau am gymorthdaliadau ar gyfer y flwyddyn ariannol. Rwan, tybed beth fyddwch chi wedi gwneud efo'r gair yna, cymorthdaliadau. Mae'n bosib y bydd ar y rhai o'na chi wedi ffafrio rhyw air arall. Ymgeisir wedyn, drwy lenwi'r ffurflen gais. Mae ymgeisir yn ferf amhersonol. Weithiau mae'n rhaid defnyddio berf amhersonol, ond falle nad dyma'r un fwyaf addas. Yn fan hyn, drwy lenwi'r ffurflen gais ar-lein a gofynnir i ymgeiswyr ysgrifennu crynodeb ysbrydoledig o'i gweledigaeth ar gyfer y busnes. Eto, ysbrydoledig, does dim angen ansoddair fel yna mewn darn o'r fath. Mae'n debyg y byddwn ni am dorri'r frawddeg yn fan hyn hefyd, achos mae hon yn frawddeg hir ofnadwy, gan gyfeirio'n benodol at y modd y cefnogau busnesau eu hunain, economïau eu hardaloedd lleol. Dyfernir yn ffurf amhersonol, dyfarnu, falle bod hwnna'n rhywbeth i'w ystyried, y cymorthdaliadau gan banel annibynnol a gyferfydd, hynny yw, a fydd yn cyfarfod, i drafod y ceisiadau un ac oll, cyn gyhoeddi enwau'r busnesau buddigol. Pan font, mae gennym ni'r ffurf ddibynnol yn fanna, pan font wedi dyfod i penderfyniad, estynnu'r gwahoddiad ymgeisio hyd yr 11 ar 10 ar 20 o'r mis hwn. Alla bod y dyddiad, wel, yn sicr mae'r dyddiad yn rhywbeth y gallwn ni fod yn ei gyfleu yn gliriach. Rwan, dyma gynnig gwell arni, o bosib. Mae gennym ni benawd i ddechrau, penawd clir, lansio cronfa newydd i gefnogi busnesau bach. Sylwch ar yr ansoddair bach, yn ytrach na bychain, ffurf luosog. Yn dilyn lansiad cronfa newydd, gwahoddi'r perchnogion busnesau bach i ymgeisio am grantiau ar gyfer 2023 i 2024. Dyna ni, dyna'r frawddeg agoriadol. Mae'n gliriach o lawer. Nod cronfa busnesau bach Cymru yw
cefnogi perchnogion busnesau bach sydd eisoes wedi sefydlu, yn ogystal â darparu cymorth i unigolion sy'n dymuno sefydlu busnesau newydd. Reit, felly mae hon yn frawddeg fymryn yn hwy, ond yr un peth sy'n cael ei ddrafod, ynde? Ond bod yna ddwy garfan yn cael ei chefnogi. Felly mae'n gwneud synwyr bod hon yn un frawddeg. Gellir ymgeisio drwy lenwi'r ffurflen gais ar-lein a gofynnir i ymgeiswyr ysgrifennu crynodeb o'i gweledigaeth ar gyfer y busnes. Reit, mae hwnna'n hen ddigon hir. Dylid cyfeirio'n benodol at y modd y bydd y busnes yn cefnogi'r economi leol yn ehangach. Reit, mi oedd y ffurfiau lluosog yn yr ungreiddiol, economiau. Doedd hynny ddim yn hwyluso'r ddarllen, roedd o'n wneud o'n yn herciog i'w ddarllen, felly falle bod y ffurf yma yn fwy eglur. Ac yna'r frawddeg olaf yma, bydd y grantiau yn cael eu dyfarnu, dych chi'n cofio, dyfernir, bydd y grantiau yn cael eu dyfarnu gan banel annibynnol. Ac yna, beth oedd gennym ni cynt, estynnu'r gwahoddiad i ymgeisio hyd. Wrth gwrs, mae gennym ni derm ydyn ni'n ei ddefnyddio y myd gwaith, dyddiad cau, ynde? Felly, y dyddiad cau ar gyfer ymgeisio yw 31 Mawrth 2023. Bod yn benodol ynglyn â'r dyddiad, ynde? Yn ytrach na dweud y mis hwn, 31 Mawrth 2023. Wel, os ydych chi'n dal i fod isio rhagor o wybodaeth a falle trafod rhai o'r pethau yma'n ddyfnach, dyma rai cyfrolau a all fod yn helpu chi. A dyna ni. Diolch i chi am wrando. Gallai ateb cwestiynau, mae croeso i chi anfon cwestiynau yn y chat rwan hyn. Neu mae croeso hefyd i chi gysylltu dros e-bost yn dilyn y sesiwn yma rwan. Fy nghyfeiriad e-bost i yn y Brifysgol GRD 14 ac yna gyfeiriad yr adran Gymraeg yn Aberystwyth hefyd, Cymraeg@aber.ac.uk.